Mab fferm o lan Rhaeadr y Mochnant ydy Aled Roberts. Ar ôl cwblhau cwrs amaeth yng Ngholeg Llys Fasi yn 2 ar 15 oed, fe ddaeth i weithio ar fferm Onen Fawr, Rhos Llanerchrugog. Bellach, ef ydy'r rheolwr yma. Do yma syth o coleg, a wedyn nes i dysgu lot yn y blynyddoedd cyntaf, a wedyn fel ar y blynyddoedd mynd ymlaen, nes i cymryd mwy o cyfrifoldeb ymlaen fy hun ar rhedeg y ffam. A hynna beth braf? Wel, mae'n neis bod yn bos eich hun. Mae 2 perchnodion, Gwyn ac Bob sydd yma yn CPR ffam. Ond maen nhw'n canolbwyntio mwy ar ochr bwtsera o'r busnes. Sut mae pethau di newid yma dros y blynyddoedd? Dyn ni di mynd fyny yn chydig yn y defed, niferoedd y defed, ac di adeiladu ambell i adeilad hefyd i cadw fyny efo pob beth i ddweud gwir. Oedda ti mawyd mynd yn ôl adre? Di ffarm ddigon adre, plesty ddim ddigon fawr i fel ddau, felly dyma oedd y lle dod i gael chydig o profiad. Mae yna 250 o erwau yma yn Onen Fawr, ac mae ganddyn nhw hefyd yr hawl i bori ar fynydd Rhiwabon, sydd yn dir comyn o tua 8,000 o erwau. Maen nhw'n cadw 1,200 o ddefaid yma a tua 80 o wartheg duon croes limosan. Da ni wedi cychwyn mynd mwy o'r limo, hanner croes efo limo. Dwi'n meddwl os mae'n pethau neu drwg, achos maen nhw'n chydig o temperament arno. Pam bod chdi wedi gwneud y newid? O'n i'n gorfod prynu gwartheg duon fiewn o blaen, ond wan, da ni'n gallu cadw gwartheg yn hunain allan o'r bychod, a ddim yn gorfod prynu fiewn o hyd. A pob beth, dyn ni'n lledd gyda'r beef yn hynny hefyd. Gyda'r beef yn cael ei lledd, ac yr unig peth sy'n mynd i'r farchnad ydy hen wartheg. Felly mae'r gwartheg i gyd yn cael ei geni yma, a'i pesgu yma, a'i gorffen yma? Ynden, dyn ni'n trio mynd yn ymlaen tan 28 mis i trio gael mwy o pwysau allan nhw, ac yn llawn nhw lawr yn Rhos hefyd. Gyna ti rwy'n yn helpu efo'r bugeilio? Mae'r Gwyn, Bob a Richard yn gwneud dipyn fi nos. Pobl sy'n byw yn fawr? Ie. Maen nhw'n checker defed y fi nos y beth o yma. Ac mae Bob yn rhaid am wneud y gwair yn y pens bech ac dŵr y peth o yma. Mae bob dim sgyna ti fan hyn yn cael ei gadw ar y ffarm? Ynddi, mae pob dim. Mae ddwyn yma yn mynd o y mai ymlaen i'r lladd. Trio mynd yn o fyny rhyw 40 kilos o beth o'na. Felly lladdu yn Rhos? Yn Rhos, ie. Dyn nhw'n milltir lawr y ffordd, maen nhw'n mynd. Ac yn ôl i fyny'r ffarm? Ie, syth nôl fyny'r diwrnod, yr un diwrnod, syth ar ôl gael ei lladd. Mae'n swnio'n system tin iawn, Aled. Mae rhaid i bob dim weithio fatha watch? Wel, dyna pam dyn ni'n teddol i wyna yn 3 batch i dweud y gwir, achos dyn ni eisiau cyflenwad o 50, 60 o wyn i dod trwy'r bob wsnos o mai ymlaen i dolyg. Mae bron popeth sy'n cael ei fagu yma yn mynd i'r lladd-dy lleol ac yna'n dod yn ôl i'r fferm i gael ei dorri ac yna ei werthu i gigyddion o bob cwr o'r wlad. Chi felly Gwyn sy'n rhoid yr ordor i Aled bob o'r adyll llun? Ie, bob o'r adyll llun. Mae'n glad gwybod yn union beth yn isio. Ti a faint o wyn newch chi ladd o'r ffarm bob wythnos ar gyfer taledd? Tua 100%, yn ystod y ham o'r 100%. Sut mae'n gweithio o ran y berthynas rhwng y ffarm a'r busnes cig? I fod yn iawn, haid ti gael ddau gweithio fe gilydd. Mae un busnes yn helpu'r llall. Cigydd ydych chi yn hytrach na ffarmwr felly? Ie, mae'n siŵr ie. Bwy gigydd na ffarmwr. Yn hoffi ffarmwr cofio, ond haid ni'n dweud y ddau ochr y busnes gan gadw Aled wneud y ffermio. Richard, chi di'r drydedd genhedlaeth yma? Ie. Yn rhan o'r busnes cig? Ie, ar ôl ewyth fi nath cychwyn y busnes o wedyn dad ar rwan dwi'n siarad cario ymlaen efo'r busnes i. A mae ganddo chi radd mewn amaeth o Aber? Oes, nes i fynd i Ebrus yn gwneud amaethyddiaeth a busnes, so mwyn helpu fo bob ochr y busnes, really. Be mae'ch cwsmeriaid chi'n chwilio amdano mewn cig y dyddi yma? Wel, cwsmeriaid ni yn y siop, maen nhw'n reit traddodiadol. Edrych am chydig bach o braster y cig a
cig meddal sydd wedi bod yn hongian, ond mae gen i rhai o cigyddion dyn ni'n werthu. Maen nhw eisiau dim braster o gwbl, efo i trio bod yn chydig bach mwy iach, sy'n reit anodd i gael y cig mae pawb eisiau, cadw pawb yn hapus. Ti wedi bod yma rwan ers 15 mlynedd. Be di'r peth pwysicaf ti wedi gwneud yma hyd yma? Wel, peth mwy pwysicaf ydy just wneud y system mwy hawdd i gweithio efo fi a ben fy hun yn gallu gwneud rhan mwy o jobiau. Efo ben fy hun, just fi a Cyn yn beth yma gallu trin defed a wneud gwario dipyn i gallu gwneud o'n hawdd i rywun gweithio. Di o'n deimlad rhwystredig weithiau gwybod mai rheolwr y ffarm wyt ti ac nid perchennog y ffarm? Wel, dwi'n meddwl llawer o... Chi'n methu mynd allan dydw yma, jyst prynu ffarm ac i stocio fe ffwrdd eich cefn eich hunain, fel os yna'n posib wneud yna. Dwi'n weld, felly y ffordd yma dwi'n gael wneud beth dwi isio efo'r ffarm fel mai. Dwi'n fel ddau mam flwyddyn ddau arall, ond pwy awyr be mae dyfodol yn dal. Croesawu